Pemakaja, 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 Pemakaja. Front to front, Pemakaja, Front to front, Pemakaja. Front to front, Pemakaja, Front to front, Pemakaja. Back to back, Pemakaja, Back to back, Pemakaja. Back to back, Pemakaja. Akuti pemakaja ndi uve, si uve chifukwa ife sitikudya manyowa ali. Zimene manazve osakumba mowirikiza, osatembenuza nthaka. Oluka waje bakhale nkati ukuso nemanga wambiri siya mawa lifike muno tigalimo. Amene timagwira kuboma komanso alimi onse amene tabwera nawo, tikuthokozani kwambiri bambo Bizwek ndi banja lanu komanso institute ino. Amene tachitawa zikuoneka kuti zinthu zizakhazikika ndithu naifeyo. My name is Luwayo Biswick, founding director, Permaculture Paradise Institute. Today, we just finished a 5-day practical permaculture training at Permaculture Paradise Institute, where we had 20 Imagine Africa staff, extension officers and lead farmers who participated in the training. So far, we've had a very successful training, and we're looking forward to partner with Imagine Africa and implementing agroforestry project in the southern region of Malawi and help farmers, as well as Chisi Island, the only small island on the Lake Chilwa in Malawi, to regenerate and plant more trees. Thank you so much. My name is Chimwemwe Limani. I'm the founder and chief executive officer for Imagine Africa. We came here last Monday. We've been in a training for 5 days, being trained by Permaculture Paradise Institute in permaculture, and we have learned a lot in terms of soil management, integrated crop management, and we also had an opportunity to see how newly registered farmers are doing, like establishing new permaculture gardens, starting with their homestead. We have learned a lot, but one thing which we are taking home is that all the lessons which we've gained here are replicable, because already we are doing green manure cover crops in the southern regions, in the district of Chikwawa and Nsanje. So this will be a lot of value addition to what we are already doing. Thank you very much. Dzina lanu? Ine dzina langa ndine Flyron Bishop. Ngati ine lead farmer, maphunziro amene andithandiza kwambiri kutengera kuti ndadziwa zimene sindimadziwa, komanso kuyika zinthu mundandanda, kunena kuti zitha kuthandizanso kunena kuti mbewu zizitetezana, mbewu zokhazokha. Ndiye maphunziro amene andipindulira kwambiri, moti ndine pano tikachoka ndikakhala ndi ntchito yomema alimi ambiri kuti ulimi umene upite patsogolo. Dzina langa ndine Joseph Bero, amene ndachokera ku Nsanje, Makhanga EPA, T/A Mulolo, group village Goke, muziso wa Goke. Ine maphunziro andithandiza kwambiri, komanso andithandiza kusintha ulimi wanga. Mbuyo mu ndimangolima ulimi mosazindikira, but mangozindikira ngati agroforestry. Ni mitengo ya gliricidia yokhayokha. Ma permaculture andiunikira kuti aka agroforestry si mitengo ya gliricidia yokhayokha, matengo enanso umene uni masamba ukugwesa pansi umene ndi agroforestry. Komanso ndaphunzira ulimi wachilendo umene sindimaudziwa, umwe panopa umene ukandithandiza kusintha moyo wanga komanso kusintha dera ya TMO, makamaka ulimi ochita malo onse kakhale pa simenti ungotenga uzu kuphimbira. Ulimi umene wandisintha kwambiri. Ine dzina langa ndi Henry Katandika, amene ndachokerano ku Chikwawa, T/A Ngabu, group Shambuluka, komanso mu EPA yotchedwa kunena kuti Makhanga. Ukoko ndi kumene ndikuchokera ineyo, komano ndabwera kuno kudzaphunzira. Ndi maphunziro amene takhala nawo masiku 5 amene adusawa ndi maphunziro omwe atisintha malo ambiri omwe kumudzi timangolima chilimelime. Tikati agroforestry timangodzitengera kuti malo awa tidzaleko mitengo, malo awa tidzale chani, komano permaculture yatiphunzitsa kunena kuti tikuyenera kudzala ndithu mbewu zonse mofanana ndi malo odera amene akutipasira, makamaka kuyambira pa khomo pakhalepo timagadeni, pakhalepo mitengo ya zipatso. Mwina mitengo ya zipatso timangokhulupirira kukadzala kudimba, komano taona pa khomo ngati mene pakuonekera pa bambo Bizwick pano pali bwino kwambiri, ndipo atatiphunzitsaphunzitsa. Komanso ndachiona chinthu cha mtengo wapatali chifukwa chopata certificate imene ndili nayo mu tsiku la lero idali ya mtengo kuti sindikadakwanisa kuitenga. Permaculture, permaculture. Permaculture, permaculture. Plant to plant, permaculture. Plant to plant, permaculture. Plant to plant, permaculture. Plant to plant, permaculture. Bag to bag, permaculture. Bag to bag, permaculture. Bag to bag, permaculture.